Nie, nataczam. Ja widzę. Tu, to jest Zoran tu. idzie, Zoran idzie. O, no że. Zoran idzie. Nie tam. Gdzie? Tu. O! Ty mam równakie bundy, kurwa. Zora, zjeb psa! Niech mam żonę! Chodząc te sninki. Idź. Po tej drugiej, po prostu wyjście jest inna. No, pomoc. Ale to blisko, no.